Yksi rändyl tuli reisilt kaugelt maalt ja rääkis. Purunenud kuju asub seal kuskil kõrbes, keset liivalaat. On püsti ainult jalad, hangnil asub. Ja eemallama pea, kus kujur saanud, on jäädvustada oma suure ande. Teos veelgi elab, tabavalt on see pea tühist võimu ahnet ilmet kande. Altekst, siin mina, Ozymandias, kõik võimas kuningate kuningas. Maailmu hiilgust näe ja värise. Ei miskit ümber ringi. Paljas liiv käib üle lagendiku tuulte tee. Nii kaugele kui küünib silmapiir.